Порядни препатрунки у ґинеколоґа найважнєйши за превенцию рака гарлочка плоднїци, а тести зоз котрима ше найєдноставнєйше видзи даяка предмалиґна пременка то Папаниколау тест и колпоскопски препатрунок. Годишњи период. Иснує вецейрочни период пременкох на гарлочку плоднїци, котри ше наволує предканцероґени стан. И ми тото можеме видзиц зоз порядним препатрунком, зоз частим провадзеньом и терапию таки стан можеме вилїчиц. Найефикаснєйша мира примарней превенциї то имунизация процив гумано папилома вируса, котри може виволац рак на гарлочку плоднїци. Имунизация барз добра, окреме у жемох зоз огранїченима ресурсами, а ХПВ инфекция висока. У нашей жеми имунизация ше ище вше нє применює, нє вошла до календару вакцинованя, алє вона иснує. Може буц моновалентна, двовалентна, штировалентна, кед до нєй уключени состойки гумано папилома вируса, котри найчастейши при локализациї рака гарлочка плоднїци. Найвекши фактори ризику од тей хороти то вчасне ступанє до сексуалних одношеньох, части пременки партнера, нєприменьованє адекватней защити при сексуалним одношеню, части инфекциї и нєпорядни ґинеколоґийни препатрунки.